Assalamualaikum teman-teman, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama aku di Sintabella SR. Di video kali ini, sesuai dengan judulnya, aku bakal kasih tahu ke kalian bagaimana cara menambahkan sound effect di video YouTube kalian agar video YouTube kalian terlihat lebih bagus dan lebih baik lagi. Oke, sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa like, comment, dan subscribe channel aku di sini. Karena subscribe itu gratis. Buruan di subscribe, aku tunggu ya. Oke, kalau sudah di-subscribe, kita langsung saja ke videonya. Kalian udah di aplikasi KineMaster untuk mendownload atau menambahkan sound effect di video YouTube kalian. Nah, karena aku udah biasa ya teman-teman, karena aku pakai aplikasi KineMaster, kita langsung saja contohin di video aku. Nah, ini aku contohin ke kalian. Aku pengen menambahkan sound effect aku di bagian intronya. Assalamualaikum teman-teman, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama aku di Sintabella SR. Karena ini udah tertambah seperti ini kurang lebih. Nah, contohin misalkan di bagian SR nya aku pengen tambahin sound effect-nya tring. Nah, kalian tambahkan aja, nanti akan berbentuk seperti ini. Channel, kembali lagi bersama aku di Sintabella SR. Di video kali ini sesuai dengan intinya, kalau kalian pengen menambahkan sound effect, sesuaikan aja dengan videonya. Apakah video kalian itu lucu, ketawa, atau sedih, terserah kalian cocokin aja. Terus kalian tinggal tambahkan atau klik di bagian audio ini. So, pastinya sebelum kalian menambahkan sound effect, kalian udah download ya teman-teman macam-macam sound effect. Terus untuk itunya sound effect vlognya, kalian terserah mau tambahin apa enggak. Ini aku contohin juga. Seandainya aku pengen di intronya aku tambahin musik sedikit, tambahkan aja, misalkan seperti ini. Assalamualaikum teman-teman, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama aku di Sintabella SR. Di video kali ini, sesuai dengan judulnya, aku bakal kasih tahu sound effect di video YouTube kalian agar video kurang lebih seperti itu. Oke, buat kalian penasaran, gampang banget, coba aja dulu bagi YouTuber pemula sama kayak aku. Intinya kalian harus pengen mau belajar, pengen tahu, niat yang memang bener kalian pengen mengetahuinya. Selamat mencoba.